abangke ST is reserve seat lo. Akaprek adim all over India lang-et seta, papirthe adang lang-et seta, Karbi pu along abangke ST is pu abangke reservation ke theklongle apotsi, dak ke lake Karbi, specially Karbi aphansi nangpilo apotsi, dak abangke alang ke Karbi aron karkanlo apot, Karbi anim karkanlo apot, Karbi ajutang aphansi karkanlo apotsi, alang hai Karbi ta kalidetlo, non temporary Karbi ta kalilo. Laso apotsi la itum chiningri abangke alang Karbi traditional law court pen no, ba Karbi ajutang aron pen la gaonbura atum a-court along pen non seta alangphan pasun seraksi, Karbi pen pasun seraksi, Election Commission along sitame alangtum lo pidam pen, Election Commission atum sitame laso aron kekroi pen, Karbi ajutang aron kekroi pen alangtum sitame prapjin pen, la scrutiny ahut alangphan ke suspend nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame. Apor ahut abangke komane a-political party atum, komane J.I. Kathar pen kelang seletsi lahai alam kapahan chama pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum mathadam. Sitame non hedong alangli MP a-ticket pen nomination kejok alo along abangke alangli vaidaksi alangli abangke laso alo abangke apiso amen abangke jo Anjali Ingti Katharpi pusi chitok. Lapu pulote dak abangke ilitum Karbi pu along abangke majok ta chini, Karbi aron ajutang along abangke komane Ingti ke Ingtipi henlo. Komat Teron abangke Teronpi henlo apotsi kevangjilang ahut abangke lason chokchelo pu abangsi nelitum pudam. He alang abangke kedamtang apor ahut abangke Sixth Schedule Karbi society along akeme loksi kachikrong. Akeme lok kachikrong apotsi non pini arni abangke alangli amethang amatsi Karbi aron along ke karkan theklong. Amethang amatsi Karbi jutang along abangke karkan kecheng. Amethang amatsi Sixth Schedule aron kapaphuk abang apotsi pini pen abangke alangliphan abangke Karbi aron pen, Karbi recho atum pen, dak sorkari gaonbura atum do, gaonbura atum do apotsi alangliphan Karbi aron pen ingsai pensi alangliphan abangke, Karbi aron atang pen ingsai pensi alangliphan ke Karbi pu pen abangke pini pen ke hokpon nangnelo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke alangliphan demand lo, lapen alangliphan condemn lo pusi nelitum pini adharna abangke ingni nangkok. Lake KSA issue kali pusi pu. Lake KSA issue ke education lapen pini kacharap lo hola pen, halaso issue kali lake. Komane aphan jongjong kelang selek selek lapuson keklem pu, labangso aputhak nanglitum. Pini Karbi Lo Charli Asong asai hem athengno pini tongsekot pen la J.I. Kathar against protest nangkok. Hala abangke itum akaprek alam ave, ta la kursenem alam si itum laso protest abangke do nangkok. Pini kursenem laso alam abangke mo pen itum kenan alam itum chethan longlo. Halaso kursenem along langlo pulote, ta abangke Kathar pen Kathar, la abangke cheren longle pu itum chini peme. Ingti pen Ingti angbong cheren longle pu itum chini peme. Sita inut Sixth Schedule alam kethan ver abang, Karbi akhei aphan kachinghon nei pusi alang kachekrong ver abang si pini abangke Ingti pen Ingti, Kathar pen Kathar, halaso angbongsi ok bi chepachoi pen alangtum kapoche, hala abangke Karbi aron, Karbi ajutang along abangke lake chokche thekthik dokok apotsi pini laso protest abangke methang asai hem athengno sitame, non election apor sitame nelitum laso protest abangke do nangkok. Pini laso adim along pensi nelitum pini choningri dun nelitum abangke, dak ke nelitum traditional law court do, dak abangke nelitum emethang village court do, halaso village court pen traditional court ateng pen alangphan prapjin pen ingsai nangji pusi nelitum nanglitum athengno pen choningri dunlo. Pini laso adim along recho along batai batai alang aphrang ta chingvai damlo, chingsai damlo pu alamsi klanglo sita non anta alang laso akur, laso apiso akur abangke, laso chelar leader abangke, la abangke recho aphan kepatheraklo, Karbi akhei aphan kepatheraklo apotsi la abangke Karbi Lo Charli Asong pen kroi thekthe, kroi un-e lapen alangphan ke prapjin pen Karbi along pen sitame alangphan ke bat pondet nangji, alangphan ke pasun pon nangji, Karbi along pen ke Karbi ke suspend nangji pusi nelitum nanglitum athengno pen pudunlo. Pini laso alangphan Karbi pen suspend si dak ke non election ahut sitame ladak abangke lake ST H aphansi lake reserve solo. All over India le lang-et pusita ST H seat pulote Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong, laso a-seat isivet lo pusi nelitum ke mathadam theklong. Laso apotsi lake Karbi aphansi ke reserve chotlo pusi alangphan ke suspend detlo pusi alangphan ke la prapjin pen Election Commission pen sitame alangphan ke la non nomination kejokdun along sitame alangphan ke pasuni suspend nangji pusi nangtum mo pen nangtum karju. Dak abangke Karbi Lo Charli Asong pen a-issue kali ne detji apotlo pu penang nangtum kachethan do. Halaso adim along langlo pulote, dak ke Karbi Lo Charli Asong kechengsi mahang kethek ahut pen tame Karbi ajutang jubat, Karbi alam aki vir rangrang laso kepangchoji aphan, Karbi apindeng sumpot vir rangrang laso kepangchoji aphansi Karbi Lo Charli Asong ha kecheng pen ta mahang kethek. Pindeng sumpot kachesong na Karbi Lo Charli Asong mesi nangcheng. Pini alam aki kepangcho ni itum emethang a-script pen, Roman script chetok longle pen chenglok, lahai kadokave ta KSA pensi nangchesong pangcheng. Even Article 244A pachun ni labangke KSA pensi japon ni pu 86 Chokihola Conference along sitame KSA pen decision pisi 1995 MOU sitame Karbi Lo Charli Asong kachesong arjap thip pensi 30 department itum van. Pini J I Kathar alang piso ke-en alang ke bang aphansi enthai seta Karbi akur pon pen alang methang akur aphan alang hem chibitan halabangke chokche apotsi laso protest ke itum dun nangkok. Dak ke personal pu alam kali, dak ke lake Karbi Lo Charli Asong atum la alangtum a-issue kali, laso alam abangke madu sitame pupedet ni, madu sitame labangke matha sedet ni, seta netum abangke Karbi akhei along abangke labangke chokche thektik, Karbi anim rokom along abangke lake chokche thektik, therak meme pina apotsi. Lake vangji arni lason paman longledetji aphansi pini laso protest netum methang asai hem along sitame netum dun nangkoklo. Lapen kevangji arni dak abangke labangke keduk aphan ke ber ret ret, ber sisit, ber rup rup. Seta keplang aphan langdun prong, keplang aphan ke pudun haihedet, kethek kere aphan pudun haihedet pu Karbi Lo Charli Asong aphan chethandet na laso kematha do pensi netum pini laso protest abangke dun nangkok. Penang an atum abangke J I